Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Marse bann loto lix pe konn enn progresion dan Moris. Mazorite kliantel se bann Morisien, ki li BMW, Audi ou ankor Jaguar, bann propriyeter pe swazir bann model pou zot konfor, sekirite ek estetik depi dernie 10 an. Moris pe akeyir premie fwa General Conference Asia Pacific Institute for Broadcasting Development an kolaborasion avek MBC. Lansman de sa evennman la inn fer an prezans de plizier partisipan de bann diferan pei manm. Minis Finans inn met an limier rezilians ek krwasans ekonomi morisienn. Li ti pe intervenir pandan louvertir Africa Partnership Conference gramatin dan Balaclava, akot li koz lor rol ki Moris zwe dan devlopman kontinan afrikin. Ek lor plan internasional, pri Nobel Medsinn inn deserne a Katalin Kariko ek Drew Weissman pou zot kontribision a enn vaksin anti-Covid. Mersi pou latansion. Marse bann loto lix pe konn enn progresion dan Moris. Cefao Motors ki reprezant Mercedes-Benz inn fer trwa Mercedes Maybach vini, enn krwasans plis ki 40% pou bann loto premium. Porsche, de so kote, inn vann plis ki 540 loto an 10 an. Mazorite kliantel se bann Morisien, ki li BMW, Audi ou ankor Jaguar, bann propriyeter pe swazir bann model pou zot konfor, sekirite ek estetik. Ere propriyeter enn Porsche SUV, Kevish Raghavan pe pans deza a so prosenn akizision. Pou sa zenn antreprener la, aste enn loto de lix se enn rekonpans a bann zefor ki li finn mete dan so travay. Les gens qui l'achètent ont vraiment consenti beaucoup d'efforts dans leur carrière, dans leur profession. Et c'est une façon de donner grâce à tous les efforts consentis pendant des années pour arriver à un moment où on peut se permettre d'acheter la voiture de nos rêves et profiter de tout ce que ça apporte en termes de luxe, confort. Je garde toujours les pick-up pour mon métier. Mais après, j'ai acheté la Porsche pour les sorties en famille, les jours de week-end, pour être un petit peu plus confortable. Dan sant Porsche, 80% bann klian se bann Morisien. An 10 an, Porsche finn vann apepre 540 sa bann loto la dan Moris. Sak pies li inik, parski kapav customiz zot. Pri la li demar a 5 milion roupi pou mont ziska 25 milion roupi. Me som ki debourse, li pa konte otan ki konfor a enn nivo eleve, santiman sekirite optimal ek lestetik rafine ki sa bann loto de klas la prokire. Je suis un client de Mercedes depuis 30 ans. Aujourd'hui, la quantité de voitures de luxe que vous voyez en route, vous avez Aston Martin, vous avez Rolls-Royce, vous avez beaucoup, hein, Porsche, vous avez beaucoup. Pourquoi pas Maybach ? Ça forme partie du succès du travail. Le pays progresse et c'est une bonne signe. Vous savez, quand les étrangers qui viennent, ils voient le parc automobile qui grandissent avec de belles voitures. Ça reflète un peu l'économie. Sa marse la ki ti otrefwa rezerve a enn sertenn kategori dimoun, li pe ouver de plis an plis. An 2022, parmi bann loto nef anrezistre par NLTA, 1176 se bann loto premium, dan bann mark ki pli popiler dan Moris. Zis pou mwa Zwiye sa lane la, 151 lezot sa bann mem mark la finn integre park otomobil Moris. C'est une population qui a beaucoup travaillé. Aujourd'hui, nous avons une bonne population d'entrepreneurs qui gagnent très bien leur vie. Et on voit qu'aujourd'hui, à travers le travail, le dur labeur, ils arrivent à se permettre des véhicules de cette catégorie. Là, on n'est pas dans le marché du luxe, on est vraiment dans le marché du super luxe. Grâce à l'aide du gouvernement mauricien qui a donné des incentives très attractives sur les véhicules mild hybrid, plug-in hybrid et 100% électriques, puisque ces véhicules-là aujourd'hui ne payent plus de droits de douane, donc ce qui a permis de voir leur valeur baisser de manière considérable. Et également, vous avez également un incentive sur les véhicules thermiques qu'on appelle ICE, qui bénéficient d'un droit de douane réduit de 55%, ce qui fait que finalement le marché du neuf a totalement été boosté, du neuf en général, mais également du marché du neuf dans le premium. Politik Leta pou ankouraz lasa bann loto ibrid oubien elektrik, li kontribie egalman a seki bann McLaren, Ferrari oubien ankor Lamborghini sirkil lor nou sime. Artemis Hospital inn ouver dan Curepipe. Sa sant de sante la ofer enn panopli servis medsinn spesialize, enn proze o kou 1,6 miliar roupi. Sa klinik la inn inogire an prezans minis Lasante. Our speciality is you. Nou spesialite se zot. Se sa slogan Artemis Hospital. Operasionel depi deza 4 mwa, sa lopital la li ofer enn gam konplet de servis mediko avanse. Nous sommes confiants qu'on contribue à l'amélioration de la qualité de soins en général pour la population mauricienne. On a des équipements qui peuvent délivrer des services qui ne sont pas présents autre part. Par exemple, notre cath lab peut réaliser des artériographies cérébrales et des procédures complexes interventionnelles au niveau cérébral. Aussi, notre MRI est équipé pour faire de MRI cardiaque. Dirize par Falcon Healthcare Group an partenaria avek Artemis India, lopital morisien li angaz li a ofrir enn meyer servis de sante o piblik. We drew this agreement into Nou'nn konklir sa lakor la an 2019, me nou finn konn enn ti retar akoz Covid. Me zordi nou pe kapav realiz nou rev. Nou lobzektif se konsantre lor nou bann tretman medikal ek lexselans de nou bann servis ek latransparans dan bann swin ki nou pe done. We're really trying to Nou pe esey fer Moris vinn enn veritab sant medikal rezional pou kontinan afrikin. Se nou vizion ek nou obzektif. Mo panse ki nou deza ena bann bon ingredian pou reisir. Se bann premie etap presedan de lezot proze ek nou antouziasme a lide pou transform Moris an enn sant medikal rezional. Pandan sa seremoni inogirasion la, Dr Kailesh Jagutpal finn soulign linportans partenaria piblik-prive dan domenn de lasante. Resaman, dan bann lopital, nou ti ena apepre enn milie de CT scan ti pending. Kan nou ena enn backlog parey, nou contract li out avek bann sekter prive ki zot deza ena lezekipman e letravay fer. Lamem soz nou fer pou cataract surgery, lamem soz nou fer pou MRI. Alor, se sa kouma nou finn koumans build up le partnership ant le sekter piblik e le sekter prive. Sa group la pe fer konstriksion de lezot nouvel klinik a Coromandel ek Cascavelle. Ziska prezan, a Moris ena 21 klinik prive. Minis Finans inn met an limier rezilians ek krwasans lekonomi morisienn. Li ti pe intervenir pandan louvertir Africa Partnership Conference gramatin dan Balaclava, akot li koz lor rol ki Moris zwe dan devlopman kontinan afrikin. Plis ki 150 delege ti prezan, parmi konseye ekonomik indien Sanjeev Sanyal, ki'nn dir vizion Premie Minis indien Shri Narendra Modi se fer Lind vinn enn pei devlope dan 25 prosin lane, akot enn partenaria indo-afrikin inportan. Bann investiser, bann sef dantrepriz, bann konsiltan an biznes atraver Lafrik reini a Balaclava du 2 au 3 octobre sou lezid ADB Mauritius. Lakonferans viz a konsolid partenaria afrikin dan plizier sekter ekonomik, dont lagrikiltir, tourism, enerzi renouvlab, servis finansie ek infrastriktir, entre autres. Minis Finans, Renganaden Padayachy, finn soulign rol kle ki Moris kapav zwe pou le progre du kontinan. Sekreter zeneral Sekretaria de la Zone de Libre-Échange Continentale Africaine, Wamkele Mene, finn li apel enn kooperasion piblik-prive ranforse an Afrik. De lezot invite de mark finn koze, notaman le konseye ekonomik du Premie Ministre indien, Sanjeev Sanyal, ainsi ki lanvwaye du Premie Ministre britanik pou le komers, Andrew Selous. Levennman ti konpran osi enn seremoni de signatir pou ranforseman de kooperasion. Dabor, enn let de mision ant Minister Finans de Moris, Agence Française de Développement ek Expertise France, pwi enn lakor ant l'Economic Development Board de Mauritius ek la African Private Equity and Venture Capital Association. Egalman sir plas, Minis Servis Finansie, Mahen Seeruttun, ki finn gagn bann reynion pou dinamiz le Centre Financier International de Maurice. Ek parmi bann atant isi, plizier proze biznes ki bizin konkretize pandan le de zour de konferans. Moris pe akeyir premie fwa General Conference Asia Pacific Institute for Broadcasting Development. Sa 21em edision la pe fer ant 2 a 4 oktob dan Balaclava, enn evennman ki pe organize par Mauritius Broadcasting Corporation. Deziem Strategic Plan Team Meeting, apre premie ki finn fer an me dernie dan Bali, finn fer azordi gramatin dan Balaclava, li finn reynir enn kinzenn partisipan de bann pei manm. What we discussed was about the Seki nou finn diskite port sir lakestion si nou ankor touzour sir labonn vwa. Lobzektif reynion lekip plan stratezik, se fourni bann oriantasion a AIBD pou ki zot fourni bann servis a so bann manm. Eski nou kapav fourni enn bon gid pou ki zot prospere ek sirviv dan lindistri difizion? Nou pe gete kouma pou ranfors bann konpetans imenn ek inflians bann desizion an matier politik, entre autres. We look forward to a very good meeting. Nou pe antisip enn extra bon reynion isi dan Moris avek lespwar prodwir bann nouvo rezilta, bann nouvo stratezi ek bann nouvo direksion pou kre enn lanvironnman mediatik pli solid. Sa konferans zeneral la ena enn gran linportans parski pou ena bann eleksion komite exekitif AIBD ek so prezidans. Enn rankont dan kad 21em konferans zeneral AIBD, organize konzwintman par Mauritius Broadcasting Corporation. Obzektif, fourni enn platform a bann manm, afilie ek partener pou examinn bann aktivite ek proze mene par sa organism la, entre autres. MBC li enn affiliate member of AIBD. Donk, AIBD li ofer nou bann training, bann guidance. Nou ena bann policy ki bann broadcasting ki zot follow. Kot MBC osi, li pran par ladan. We have two, three major items on the agenda. Nou ena de, trwa pwin mazer a lord di zour. Premie pwin konsern kreasion bann group de travay pou rezoud diferan problem teknik. Bann diskision pou kontigne pandan de zour ankor. Dan lapremidi, finn osi ena enn executive board meeting. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Kan lapisinn e bann, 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 bann. Kan lapisinn e bann, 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 bann. Vous allez adorer l'été dans votre jardin avec les piscines Résiglace. Résiglace, l'adopter, c'est l'adorer. A lokazion Zourne Mondial Zanimo, Minister Agro-Indistri ek Sekirite Alimanter, an kolaborasion avek MSAW, pe organiz enn zourne daktivite kouma lanrezistreman ek sterilizasion gratwi ou toutou, adopsion, demonstrasion dresaz toutou, entre autres. Amenn zot toutou ek vinn selebre ansam sa lazourne la. Lor parking piblik District Council akote lagar Flacq, merkredi 4 oktob 2023 de 8 er a 16 er. Pou prosedir sterilizasion, anrezistre avek MSAW lor 55 09 24 91 ou 52 54 76. 154e laniverser nesans Mahatma Gandhi selebre azordi an sa 2 oktob la. Enn personalite inportan dan listwar lindepandans Lind, Bapu inn investi li dan lit kont povrete, finn rann enn omaz dan MGI ek dan lezot landrwa azordi. Lazourne non-violans ti instore par Lasanble Zeneral Nasion Zini an 2007. Li viz promouvwar non-violans atraver ledikasion ek sansibilizasion non-violans. Enn dat ki mark nesans Mahatma Gandhi, lider indien ek ikonn mondial de non-violans. Li finn zwe enn rol krisial dan lit pou lindepandans Lind. So filozofi Satyagraha, ki ve dir lafors dan laverite, inn inspir plizier mouvman pasifik dan lemond antie. Toutafe otre soz, Baro Morisien inn akeyir 40 nouvo avoka. Zot inn pret serman devan enn panel ziz dan Lakour Siprem sou prezidans sef ziz Bibi Rehana Mungly Gulbul, enn seremoni ki finn fer vandredi dernie. Apre plizier lane pasians ek dir laber, finn ariv ler pou rekonpans. Sa 40 nouvo avoka la finn pret serman devan zot pros ek zot kamarad. Un grand jour de fierté et je tiens à remercier toute la famille et aussi mes pupilles master. Je suis plus penchée vers le litigation, c'est-à-dire tout ce qui est civil, pénal et même corporate litigation. Bien kontan e bien fier ki, apre tou sa lane la, c'était une très, très longue parcours après Covid et tout ça. Émotionnée, très fière après le travail assidu accompli depuis pas mal d'années maintenant. Zordi, pe gagn rekonpans de tou bann travay, bann sakrifis ki'nn fer, pa ke mwa, mo paran osi. En ce jour spécial, j'ai une petite pensée spéciale à mon papa qui n'est pas là et je dédie ce succès à lui aujourd'hui. Sa pa ti pou fasil san soutien de zot paran. Sa bann paran la finn fer bann sakrifis afin ki realiz bann rev de zot zanfan. Li bien merite, mo panse, gagn so soutien paran, fami, lami e so bann prof. Li finn donn boukou de penn. E aster, apartir zordi, vwala, mintnan se karyer ki koumanse. Dan so diskour, sef ziz finn met laksan lor lefe ki enn avoka bizin respekte bann kod etik ek fer zot travay avek pasion, determinasion ek sirtou disiplinn. Laswit apre enn poz pib. Le 1er octobre, le monde célébrait la Journée mondiale des personnes âgées. Laksan li vinn lor la protection des personnes âgées. À Maurice, ena enn lalwa ki apel Protection of Elderly Persons Act, ki protez bann dimoun e osi ki definir bann tip dabi ki ena kont bann personn aze. Le Welfare and Elderly Person Protection Unit, se enn inite di Minister de la Sekirite Sosial, kot nou anrezistre bann ka de maltretans, bann ka dabi e bann ka de neglizans ki perpetre anver nou bann personn aze. Lalwa fer provizion kat tip dabi. Premie tip dabi, se abi sikolozik e emosionel, kot nou bann gran dimoun gagn maltrete, menase, bann gro mo. E deziem tip abi, se abi fizik, kot nou bann gran dimoun gagn bate, sekestre, menas. Enn trwaziem tip dabi, se abi finansie, kot nou bann gran dimoun gagn kokin, zot eritaz et vole, zot pansion mal servi. E enn dernie tip dabi, se abi neglizans, kot caregiver la pa pe donn li so bann bezwin, zot pa pe res dan izienn ki bizin, zot pa pe gagn zot manze atan, zot pa pe gagn zot medikaman atan. Dapre lalwa Protection of Elderly Person Act de 2005, nou kapav pourswiv enn agreser e nou ena de hotline o nivo di minister, le 172, 172, li opere de 9 er a 4 er zour lasemenn, epi nou ena 199 ki asir enn servis 24/7. Lane dernier, pou le 1er oktob 2022, le Premie Minis finn lans enn aplikasion mobil ki apel Sekirite. Sa aplikasion la, zot kapav download li lor zot smartphone e zot kapav servi li an ka de difikilte. Nou bann gran dimoun inn donn boukou lane zot lavi pou nou pei, zot merit le meyer tretman e laproteksion dan lasosiete. Lor plan internasional, pri Nobel Medsinn inn deserne a de siantis, Katalin Kariko ek Drew Weissman, pou zot kontribision a enn vaksin anti-Covid e ARN mesaze, enn vaksin ki otman revolisioner an term teknolozi. Nou get aster lanouvel letan. Aswar ek demin matin, letan pou zoli. Demin apremidi, letan pou ansoleye avek inpe niaz dan lesid, sidwes ek lor plato santral avek bann lapli lokalize. Soley pe leve 5 er 49 e kouse soley 18 er 7. Madam, misie, nou finn ariv a lafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.